Sur la douceur de ton sourire, je fais hurler mon saxophone, plutôt jazz et bien syncopé, grave. Tu t'approches et tu te déhanches, et sous le voile en transparence, tes adorables petits seins pointent. À la lueur de la musique, lentement tu te déshabilles, et j'ai le regard qui chavire, flou. Avec un air de gourmandise, tu ondules et tu te déploies sur la couleur de mon amour fou. Elle lui fait des salades pour son cœur d'artichaut. Elle lui dit en criant qu'elle n'est pas une prune. Il défait sa choucroute et la met sur le dos. Quand il savoure sa poire, elle lui promet la lune. Lui, c'est un chaud lapin, amateur de citrouille. Une personne à la noix, plutôt le genre fripouille, qui se prend un peu trop rapidement le melon quand, avec du porto, il entame son jambon. Pour éviter la tarte, le pain ou le marron, avec des mots gourmets, ils composent leur menu. Et alors, la tension qui montait s'atténue. Les papilles gustatives s'excitent jusqu'au frisson. « Mon petit chou, lui dit-elle, tu fais trop bien l'andouille. Ta courge est un régal, ta carotte un délice. Je suis ta dame blanche, ton bonbon, ton caprice, ta bouchée à la reine. Et j'aime ta cagouille et tes cerises exquises. Il faut dire qu'avec toi, je suis aux petits oignons. Tu me fais un effet bœuf et moi, ton doux cochon, je te lèche le museau et te suce la pomme. Tu es mon eau de vie, mon petit verre de rhum. » Elle lui fait des salades pour son cœur d'artichaut. Elle lui dit en criant qu'elle n'est pas une prune. Il défait sa choucroute et la met sur le dos. Quand il savoure sa poire, elle lui promet la lune. Chatte ravie, ravissante, dans ses bras elle chavire. Il tangue en l'enlaçant un tango argentin. Elle se pend à son cou, ma boule d'un mâle à barre, barrée d'un mâle à boule ému par le loupard, bardée d'un désir fou que son beau vide anime, les yeux sur les deux seins animés de la femme. Je me jute sans résister dans ta belle gueule de loup. Ta boule ton mât labile, habile ton mât lamine, ce minois au fou rire qui peut se faire fourreau, et je tâte ta lame qui me trouble au tréfonds, emportée par le rythme, à 2 ou 4 temps. Soumise à la musique, au mouvement de la danse, il l'enserre par la taille et il bande au néon. Accrochée à son cou, elle chaloupe avec lui. Quelques pas en avant, quelques pas en arrière. T'es mon conquistador, et tu me mates à mort. Tu déboules, je m'enroule, serre-moi fort, mon loupard. Enfouis-toi, viens en moi, je ne veux pas m'enfuir. Fais-moi le tsunami de tendresse qui nous submerge. Un jeune slavon de Marseille, aimé, mais en cachette, une slavonnette de Syracuse croisée sur le vieux port. À force d'arguments, il l'emmena chez lui sur un terrain glissant. Elle succomba à ses avances, ils se lavèrent toute la nuit et elle se levait tout contre lui. Il l'envolait dans ses grands bras et se faisait mousser avec de grosses bulles de tendresse. Mais comme il savonnait la planche sur laquelle elle était assise, elle lui glissa entre les doigts. Et depuis, il la cherche encore un peu partout, sur le vieux port. Il y a bien longtemps, dans une cité antique, un grec de Syracuse jouait dans sa baignoire avec une slave honnête, rencontrée par hasard un soir
de demi-lune au temple d'Apollon. C'était un mâle, habile en maths, doux et coquin, un physicien en titre avide d'expérience, bien connu de Vitruve, architecte romain avec qui plus d'une fois il refaisait le monde. La Slave honnête se laissait faire en ronronnant sous ses caresses, mais elle était taquine. Et puis la mousse aidant, elle lui glissa des mains et s'enfonça dans l'eau. Là, l'effet qu'elle lui fit alors en s'immergeant fut digne d'un principe à apprendre par cœur. La Slave devint légère, frivole et polissonne, et son honnêteté s'éroda de moitié. Impressionné par la métamorphose, il énonça un théorème. Par la grâce d'une poussée subie de bas en haut, égale au poids du volume du fluide déplacé, tout corps plongé dans un liquide gagne une légèreté vraiment inattendue. La corte slave, pesant son poids d'honnêteté, une fois trempée dans l'eau, devint femme légère, et l'on vit l'Archimède courir à moitié nu dans les ruelles étroites du port de Syracuse, qui chantait à tue-tête et comme fou de joie. Eureka, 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 j'ai trouvé.